Wuov jaa-singx ba'laqc guai jiex ndaangc mingh, mbuo baamh mienh zuqc maiv zeiz. Mbuo naaiv ziex dauh naaiv liouc haic lorqc, yie ganh nor wuov duqv haic. Ih hnoi jangx mbuo baaux nyei nzung, nqa'haav deix i diuh gorn-ndoqv wuonv. Gorn-ndoqv wuonv yiem haaix? Ih hnoi yie hungh dauh Janx gorngv, be careful how you build. Mbuo naaiv mv maaih Janx oc, ih hnoi zuqc gorngv Janx waac oc. Oix zuqc faix fim nyei ceix. Dangh mbuo gorngv muonc dien, oix zuqc faix fim nyei ceix. Mbuo longc ih hnoi Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'10 mingh taux 15, bun mbuo hnamv jienv ndaangc. Faix fim, oix zuqc faix fim nyei ceix. Jiez gorn yie bungx diqv dien ndau wuov video. Mv hiuv duqv mbuo mv deix naaiv hnyangx-jeiv gox mbuo dauh dauh, mv baac mbuo guaax fun fu'jueiv duqv buatc nyei lorqc norm video. Mangc nyei, ndau wuov eix leiz oc, mbuo mangc naaiv. Mv tengx yie zatv dongh norm dang gaax mbuo mangc duqv buatc nyei. Muangx loz wuov. Enter. Space. Space. One day, three little pigs went for a walk in the forest to build their houses. The little pig was impatient and quickly built a house of straw. His brother pig said, "But this house isn't strong at all." But the little pig didn't listen, because playing with the ball was more fun. The middle pig was ambitious and built a house out of branches. His brother pig warned him, "This house isn't strong enough either." But the middle pig didn't listen, because playing with mud was more fun. The big pig was patient and wise. While his brothers played, he spent all day working to build a strong house. When evening came, it was time to sleep, and the three little pigs went into their houses. However, they were unaware that the big bad wolf had been following them all day. In the morning, the big bad wolf came to the straw house howling. "Open the door, little pig, or I'll huff and puff and blow your house down," he yelled. The little pig was very scared. "You can't destroy it. This house is very strong," he said. The wolf took a deep breath and blew with all his might. He destroyed the straw house. The little pig ran to the middle pig's house. This time the wolf came to the wooden house. "Open the door, pigs, or I'll huff and puff and blow your house down," he yelled. The middle pig was very scared. "You can't destroy it. This house is very strong," he said. The wolf took a deep breath and blew with all his might. He destroyed the wooden house. The two pig brothers ran to the big pig's house. This time, the wolf came to the brick house. "Open the door, pigs, or I'll huff and puff and blow your house down," he yelled. The big pig wasn't afraid at all because he knew his house was strong. The wolf took a deep breath again and blew with all his might. The brick house didn't fall down. It was truly solid. The big bad wolf made a plan to enter the house through the chimney. The big pig immediately lit the chimney, and smoke filled the entire chimney. The wolf felt the hot smoke and shouted, "Ah, I'm burning! Help!" Frightened, he ran into the depths of the Duqv biauv oc. Faix fim ceix, maaih buo nyungc biauv, three kind of structure, material that's being built. Faix fim ceix, mbuo nyei gorngv longc jienv yiem mbuo nyei maengc oc. So mbuo gopv nyei biauv naaic, mbuo gopv nyei biauv naaic wuonv fai maiv wuonv, mienh muoz-doic? Ceix nyei biauv naaic wuonv fai maiv wuonv? Mbuo mangc buo dauh dungz dorn oc. Maaih dauh la'guaih ceix siepv-siepv nyei la'guaih zoux, longc mbiauz-nqaauv ceix mbaang, longc ndiangx ceix mbaang, mv baac longc wuov gueic-zun ceix mv mbaang. Mv baac yie bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo waac-naaic se meih ceix nyei biauv wuonv nyei fai mv wuonv. Dongh mbuo mangc yietv nyeic, bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv mbuo longc haaix nyungc ceix, mv baac taux nqa'haav laai hnoi oix zuqc siemv. Okay? So hnangv nor mbuo zuqc mbungh, mbuo zuqc faix fim mbuo ceix nyei jauv. Mv zeiz gorngv mbuo ceix naaic, mbuo nyei jiu-baang naaic ndongc haaix nyei hlo, baaix dorngh ndongc haaix nyei nduov duqv mienh daaih, mv fai mbuo maaih zingh nyeic ndongc haaix longx, njuoqc duqv mienh daaih, mv fai mbuo zoux nyei gong nyei jiu-baang naaic ndongc haaix nyei camv fai njuoqc duqv mienh daaih, longc jienv naaic taux wuov norm hnoi, hnangv haaix nor ceix mbuo nyei sienx fim gorngv taux biauv, longc jienv jiex, wuonv fai maiv wuonv yiem naaic. Ndaangc mbuo mangc taux wuov Ging-Sou nor, yie bun mbuo hiuv duqv gorngv Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang naaic gorngv taux Baulo oc, ninh ceix norm jiu-baang yiem Ko^lin^to. Ninh, Ko^lin^to benx sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo wuov deix zungv sienx Tin-Hungh mienh oc. Ninh hatc wuov deix, ninh donv wuov deix, gorngv-njaaux wuov deix, weic zuqc Ko^lin^to jiu-baang ninh mbuo maaih camv nyungc la'nyauv. Ninh mbuo mv gunv sienx Tin-Hungh mv baac corc hnangv fu'jueiv nor. Baulo gorngv hopv nyorx nyanc duqv ga'naaiv, nyanc duqv ga'naaiv oc, cou, ninh mbuo corc guei baamh gen, ninh mbuo yaac maaih fin-saeng laanh hanc laanh mueic jieqv. Ko^lin^to jiu-baang, sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang, Baulo donv ninh mbuo. Maaih deix gorngv yie oix gan Apollo, maaih deix gorngv yie gan Baulo. Baulo gorngv yie mbuo naaic haaix dauh aac? Maiv longc jienv lorqc. Bun mbuo zieqv taux gorngv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh mv baac nzunc baav mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei gorn-ndoqv naaic zungv maiv wuonv. Zoux hnangv nor Baulo gorngv, maiv zeiz, longc jienv naaic se maiv zeiz yie. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'9 yiemc, mbuo lomh-lomh doqc, yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux, meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv Baulo gorngv taux mbuo Ko^lin^to jiu-baang yaac gorngv taux mbuo, mbuo yietc zungv oc. Mbuo benx liangx-ndeic, mbuo benx Tin-Hungh nyei biauv. Maaih yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo se Tin-Hungh nyei nyungc temple, Tin-Hungh nyei biauv se yiem mbuo. So longc jienv naaic, ok, se Tin-Hungh. Baulo, Apollo, haaix dauh fuqv, haaix dauh zuangx, maiv longc jienv Ging-Sou mbuox oc. Mv baac longc jienv naaic Tin-Hungh ganh bun ninh haih hlo yiem mbuo nyei lingh wuonh, yiem mbuo nyei jiu-baang. So wuov zanc wuov ginv lungh ndiev naaic, mbuo gorngv jiu-baang naaic mv zeiz gorngv yietc norm domh biauv, ninh mv maaih domh biauv lorqc. Mienh yiem haaix, yiem mienh camv yiem mbu'ndongx buoqc zaangc oc, mingh norm biauv juangc jienv maeqv njuov nyanc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv maaih domh biauv hnangv ih zanc ceix daaih naaiv longx oc. Jiu-baang se bun cing gorngv meih caux yie, mbuo hiuv nyei lorqc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jiu-baang fai juangc jienv ceix ganh nyei sienx fim oc. Zoux dauh dauh sienx Giduc nyei mienh se benx jiu-baang oc. Mangc gaax mbuo hnangv nor ceix nyei mbuo nyei. Tin-Hungh gengh longx haic. Ziouv Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv haic. Ninh nyei dunh yunh nzoih oc, ninh jiez gorn mbenc ceix ninh nyei jiu-baang taux nqa'haav setv mueiz hnoi oc, ninh duqv njang-laangc da'faanh jiu-baang wuonv. So bun mbuo maaih buonc sienx Yesu mienh aeqv, dauh dauh nyei gong, meih nyei gong caux nyei gong, mv zeiz yie mbuo souv mv jiex nyei gong. Meih mbuo ganh maaih buonc oix zuqc ceix mbuo ganh nyei lingh wuonh caux mbuo nyei biauv se mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz. Mangc gaax ceix daaih wuonv fai maiv wuonv. Ih hnoi mbuo mangc biei nyungc. Jiez gorn gorngv, yiem liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix, build on established foundation. Yiem liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix, build with quality materials. Longc ga'naaiv-jaaix ceix, build for final test. Ceix daaih nyei oix zuqc siemv. Siemv liuz haaix nor? Siemv liuz, build to receive eternal rewards. Siemv liuz duqv yietc liuz nyei zingh nyeic. Mbuo daux gaux. Ceng mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, meih gengh baengh fim haic. Meih buatc nzengc nyungc-nyungc. Meih gengh dunh yunh nzoih. Meih gengh buangv nzengc cong-mengh hatc maaz wuonh zaang yiem Ziouv ganh dauh dauh. Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc, Ziouv aac, yie se benx zuiz-mienh. Yie se maiv puix lorqc, Ziouv Tin-Hungh, mv baac laengz zingh meih Tin-Hungh maiv nqemh yie, longc yie yiem naaiv zoux norm maaih nyuonh. Yie haih gorngv nyei se yiem Ziouv daaih. Tov Singx Lingh ganh bun qaqv bun cong-mengh yie ih hnoi. Koi yie mbuo dauh dauh hnyouv gaengh bun yie mbuo muangx nyei dauh dauh haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv, yungz yie mbuo nyei maengc lingh wuonh. Mangc gaax yie mbuo haaix nor ceix, yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix daaih, dangh yie mbuo mangc mengh gauh mengh deix hnangv oc. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo koi norm ziouc bun Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jangx jienv deix biei nyungc oc. Jiez gorn, yie mv mborqv njiec naaiv nor, mv baac mbuo mangc jienv mingh yietc yiemc jiex yiemc oc. So mbuo jiez gorn gorngv build on established foundation, ceix jiez daaih nyei oc, liepc ceix jiez daaih wuov gorn-ndoqv. Mbuo doqc da'10 yiemc. Ei Tin-Hungh ceix bun nyei en, yie zoux maaih buoqc dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Naaiv se Baulo nyei waac bun taux Ko^lin^to jiu-baang oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo jiez gorn ninh ceix gorn-ndoqv. Ninh mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang yaac mbuox taux mbuo yietc zungv gorngv, ninh benx wuov gomv zaangc, maaih buoqc dauh longx haic nyei yietc dauh. So yie jangx taux naaiv, yie jangx taux wuov zanc, Yie mbuo nyei hmuangv horpc laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaiz duqv ndunh ndau gomv biauv wuov. Ndaangc oix gomv naaic meih zungv zuqc waac cuotv cingv Janx zoux ziangx gorngv meih hnangv nor gomv. Zoux ziangx naaic meih zungv oix zuqc cingv dauh heuc gorngv general contractor, zeiz fai? Orqc, dongh dauh yaac ninh tengx mangc gong, m'dauh yaac zuqc maaih license, mv zeiz gorngv meih guaih cingv haaix dauh daaih tengx meih gomv biauv. So cingv dauh Janx daaih benx dongh lead contractor fai general contractor zoux biei wuov dauh, lunx ninh naaiv tengx mangc gong orqc ceix. Hnangv nor yie mbuox mbuo gorngv, yiem mbuo Giduc nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang nyei maengc, Ko^lin^to naaic, Baulo ninh jiez gorn benx general contractor, zeiz nyei orqc. Ninh benx jiez gorn ceix jiu-baang wuov dauh gorn-ndoqv, dangh mbuo mangc gorn-ndoqv yiem haaix daaih. So yiem mbuo Giduc nyei maengc, yiem mbuo sienx fim nyei maengc, fai yiem mbuo jiu-baang naaic maaih i kang gong, lead contractor caux construction workers. So mbuo, yie cingv dauh Janx daaih zoux wuov general contractor, ninh aengx maaih buonc aengx lorz dongh wuov deix construction worker, gong-mienh wuov orqc, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Weic zuqc Baulo yiem Gong-Zoh 18 zaang ninh gorngv taux ninh se benx haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh ceix jiu-baang yiem norm-norm dorngx. Ninh ceix jiu-baang yiem Ko^lin^to liuz, yiem naaic ninh aengx mingh E^fe^so jiu-baang zoux jienv mingh. Hnangv nor, ninh bun cing gorngv ninh za'gengh maaih buo dauh longx, ninh se longc bangc Singx Lingh, mv zeiz gorngv la'kuaih ceix. Longc bangc Singx Lingh nyei qaqv, longc Tin-Hungh nyei cong-mengh ziepc zuoqv nyei ceix. Hnangv nor, mv baac meih hiuv nyei fai? Gunv ninh ceix duqv jiu-baang ndongc haaix nyei longx, mv baac ninh maiv douh ninh ganh nyei nza'hmien. Ninh maiv zeiz gorngv yie, benx Baulo, yie ceix duqv jiu-baang ndongc naaiv longx, mangc ga'naaiv nduov sienx fim ndongc naaiv wuonv. Ninh maaih nyiemc faix nyei hnyouv. Yie mbuo mangc ei Tin-Hungh ceix bun nyei en. Tin-Hungh maiv ceix en bun ninh, ninh hnangv haaix zoux duqv mingh orqc? Nyungc-nyungc ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en bun ninh maaih cong-mengh maaih qaqv, ninh haih mingh taux zoux haengh douh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, ceix jiu-baang yiem wuov. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'10 yiemc, Baulo gorngv, maaih nyiemc faix nyei, zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en zingh, Tin-Hungh nyei en bun ninh maaih hnangv. Se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor, ninh ceix en bun yie, yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Zeiz nyei fai? Ninh nzueic la'kuotv fai yie zoux duqv longx haic, yie mbuo zuqc ceng yie. Ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en hnangv bun ninh haih zoux nyei gong weic Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei juoqc setv, yiem ninh duqv njoux ninh zoux gong kouv haic. Ninh gorngv jienv naaiv weic haaix diuc? Weic nor Baulo nyei ziangh maengc wuov zanc naaic ninh benx yietc dauh cong-mengh nyei mienh oc, hoqc duqv guai haic. Ninh hnangv nor ninh maengc, ninh lorz Giduc nyei mienh daix hoic. Zeiz nyei oc, mbuo doqc nor. Muoz dauh mv bieqc hnyouv taux naaic mbuo ganh zuqc doqc oc. Zuqc wuov zanc ninh yietc dauh mienh dorh jienv ninh nyei guanh mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh daix fai wuonx loh fai hoic. Hnangv nor ninh zieqv duqv gorngv weic Tin-Hungh nyei en njoux ninh, dorh ninh, ninh se maaih norm Tin-Hungh nyei cong-mengh yiem ninh nyei maengc. Cingx daaih ceix, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv qaqv, hatc maaz, cong-mengh se yiem Ziouv daaih haaix dauh, cuotv daaih naaic mv maaih haaix dauh, mv maaih ninh ganh nyei buonc zeic. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo ganh zuqc zaah mingh gaax, mbuo zoux duqv cuotv haaix nyungc. Cuotv liuz mv zeiz Tin-Hungh bun ninh en nzie mbuo, ninh nyei qaqv, ninh hatc maaz bun mbuo. Mbuo mv haih ceng mbuo ganh gorngv yie zoux duqv naaiv zoux duqv wuov. Baulo se benx general contractor. Mbuo se benx haaix dauh haih jiex gorngv nor? Siepv-siepv nyei, mbuo se benx construction workers. Mbuo se benx gong-mienh, caux jienv bangc Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, caux jienv Baulo mbuo yietc zungv bun lomh nzoih zoux gong weic Ziouv Tin-Hungh. Yiem Baulo gorngv oc, yie liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Dangh mbuo daaih gorngv gaax gorn-ndoqv naaiv nyungc gorn-ndoqv oc. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Weic gorngv ninh ceix ziangx yiem Ko^lin^to jiu-baang haaix dauh daaih, Apollo daaih, yaac dongh wuov bangc naaiv norm gorn-ndoqv ninh liepc jiex wuov ceix faaux. Mv daan Apollo mv baac maaih camv dauh oc, yiem m'kang jiex Apollo, Apollo maaih ziex dauh haengh douh mingh ceix. Yie jangx zuqc yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, ih zanc mbuo buatc taux dauh yiem mbuo fatv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv zanc Doctor Henry ndau wuov maaih feix orn dorc, maaih naaic luangh dorc, mv deix naaiv haaix nyungc fingx, Janx-Meigaa, Janx-Baeqc, liuz mingh haaix zunh kuv fienx. mingh taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx yiem zinh hlauv deix. Yie sienx gorngv mbuo mv deix zungv maaih buonc duqv nzipc Tin-Hungh nyei en njiec taux mbuo weic ninh mbuo mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo mingh zunh kuv fienx mv baac ninh mbuo mv ganh liepc norm gorn-ndoqv, weic zuqc gorn-ndoqv zungv liepc mi'aqv. Yiem Baulo liepc daaih zeiz nyei oc. Ninh mbuo maaih deix mbuo maaih Mr. and Mrs. Callaway, fin-saeng ong, fin-saeng maa, gux, ninh mbuo nzuonx seix nzengc mi'aqv oc. Hnangv nor, maaih ziex kang ih zanc yaac maaih haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx, mv baac mv liepc jiex siang-gorn-ndoqv. Maaih ziangx meih oc, gorn-ndoqv jangx jienv dangh mbuo mangc gaax gorn-ndoqv se haaix nyungc. Hnangv nor, mv daan ninh mbuo mv deix, mv baac mbuo ganh yaac maaih buonc. Ninh mbuo gorngv gorqv-mienh, ninh gorngv, mv baac haaix dauh daaih ceix nor, dauh dauh oix zuqc faix fim. Mv zeiz gorngv la'guaih ceix, mv zeiz gorngv meih ganh maaih norm gorn-ndoqv ceix, oix zuqc bangc naaiv norm gorn-ndoqv dongh Baulo liepc ziangx norm gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Zoux mv baac haaix dauh oix duqv, haaix dauh dauh dauh, mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix. Baulo liepc ziangx gorn-ndoqv mi'aqv, mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor ceix. Nzunc mbuo mangc gaax gorn-ndoqv naaic yiem haaix. 11 yiemc, 1 Ko^lin^to 3 zaang 11 yiemc. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv, Yesu Giduc. Zeiz nyei fai? Baulo liepc norm gorn-ndoqv yiem haaix? Yiem Ziouv Yesu Giduc. Mv zeiz ninh ganh nyei gorn-ndoqv. Wuov deix haengh douh mingh liepc haaix norm gorn-ndoqv? Ziouv Yesu Giduc. Cuotv liuz naaic mv maaih ganh norm gorn-ndoqv. Zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc zien-zien benx Tin-Hungh yaac benx baamh mienh, zeiz nyei fai? Ziouv Yesu Giduc se dongh wuov diuh jauv zien leiz caux ziangh maengc. Ziouv Yesu Giduc benx laengz ngaengc waac wuov dauh Messiah, Me^si^yaa daaih njoux lungh ndiev maanc mienh. Ninh ziangh nyei naaiv baamh gen maiv maaih zuiz, cing-nzengc, dunh yunh nzoih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh daic weic maanc mienh nyei zuiz, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh nangh nzuonx daaih yiem tin-dorngh. Ninh ganh nduqc dauh haih bun mbuo dauh dauh haih duqv yietc liuz nyei maengc, se Ziouv Yesu Giduc, dongh norm gorn-ndoqv aqv. Haaix dauh ganh ceix norm gorn-ndoqv, se maiv zeiz zien gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo hiuv gorngv maaih mienh haengh douh cuotv guoqv orqc, ninh mbuo zunh naaic, maaih deix mv zunh Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv oc. Maaih deix ninh mbuo zunh gorngv, meih ganh ei meih banh zeic, meih bietv duqv njoux orqc, meih fungc horc nyaanh camv duqv njoux, meih zoux kuv sic duqv njoux. Naaic mv zeiz Ziouv Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv. Mbuo hiuv nyei oc. Zoux hnangv nor mbuo zuqc faix fim. Yiem mbuo ganh nyei maengc gaax mbuo longc hnangv norm gorn-ndoqv ceix mbuo nyei lingh wuonx, ceix mbuo nyei sienx fim. Hnangv mbuo mv zeiz longc Ziouv Yesu Giduc nor, dorngc mi'aqv. Ziouv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh aengx nangh nzuonx tin-dorngh. Ninh daaih weic mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, bun mbuo jangx jienv gorngv zien-zien gorn-ndoqv yiem naaiv. Mv norm gorn-ndoqv zungv ndaangc Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc zungv, Tin-Hungh zungv liepc ziangx mi'aqv. Yiem I^saa^yaa Sou bun mbuo lomh nzoih mangc oc. Mangc maah! Yie yiem Si^on liepc norm la'bieiv zoux gorn-ndoqv, se seix jiex nyei la'bieiv, benx biauv-gorqv jaaix haic nyei la'bieiv weic liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv maiv zuqc huaang. Naaiv norm gorn-ndoqv zungv ndaangc Ziouv Yesu daaih, Tin-Hungh zungv liepc ziangx mi'aqv. Naaiv norm la'bieiv jaaix seix jiex loh wuonv. Haaix dauh? Ziouv Yesu Giduc. Mv maaih ganh norm gorn-ndoqv. So mbuo hiuv duqv gorngv Baulo benx general contractor jiez gorn ceix liepc gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo mv deix yietc zungv se benx gong-mienh, lomh nzoih juangc jienv ceix. Mbuo zuqc faix fim ceix. Mv zuqc naaiv mbuo longc haaix nyungc daaih ceix mbuo nyei lingh wuonx, mbuo nyei sienx fim. Hnangv meih gomv biauv, hnangv yie mbuo gomv biauv naaic ceix ziangx gorn-ndoqv se ciment oc, foundation. Mv zuqc naaiv yiem yie dingc gorngv yie dorh haaix nyungc oc cingv janx, da'faanh mbuo maaih nyaanh, oix ninh mbuo dorh daaih gomv naaic hnangv nor ceix mbuo nyei maengc. Mv zuqc mbuo mangc gaax longc haaix nyungc ceix mbuo nyei sienx fim. Yiem 12 yiemc, 1 Ko^lin^to 3 zaang 12 yiemc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Jangx mbuo mangc wuov ga'dun wuov, maaih dauh longc mbiauh nqaauv, maaih dauh longc ndiangx, mbaang mi'aqv, longc weic zunh wuov dauh wuonv. So yiem mbuo nyei maengc mbuo longc haaix nyungc ceix? Mbuo ganh zaah mangc gaax oc. Mbuo longc jiem fai nyaanh fai la'bieiv-jaaix? So meih gomv biauv naaic meih longc haaix nyungc ceix duqv lorqc? Maaih deix naaic mbuo longc haaix nyungc ndiangx oc, Liuz mbuo mueiz jienv stucco. Liuz gu'nguaaic mbuo an wuov tile roof oc, douz ziec hnangv nor wuonv nyei fai? Wuonv lorqc. Hnangv maaih nyaanh deix nor mbuo cengx nor mbuo longc steel oc, hlieqv. Hlieqv nor douz, mbuo hiuv douz ziec maiv, maiv haih ziec. So yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc gaax, mbuo nyei biauv mbuo ceix nyei, mbuo nyei lingh wuonh meih ganh oc, benx caux yie oc. So meih longc hnyouv ceix meih nyei lingh wuonh, ceix meih nyei sienx fim. Mbuo zuqc hungh. Mbuo maiv haih ginv wuov gorn-ndoqv, gorn-ndoqv zungv ceix ziangx mi'aqv oc, yiem Yesu Giduc. Mbuo haih ginv se mbuo longc haaix nyungc ceix dongh naaic. So mbuo zuqc dongh la'guaih ceix, zuqc faix fim. Faix fim nyei ceix weic zuqc yiem naaiv yiemc Ging-Sou maaih i nyungc oc, maaih jaaix nyei, wuonv nyei, caux maaih nyungc hei nyei, zanc nyei. There are worthy materials. Mv deix naaiv funx jaaix maaih jaax-zinh. Jaaix maaih jaax-zinh, yaac zuqc longc ziangh hoc yaac longc noic nyei. Mv deix naaiv haih duqv, mv zeiz gorngv la'guaih haih duqv. Zuqc siou lauh nyei bietv. Hnangv nor, jaaix nyei se benx beiv taux faithfulness, ziepc zuoqv. Meih nyei maengc ziepc zuoqv nyei fai meih ceix sienx fim meih lingh wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv deix naaiv gorngv taux dongh mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo hnamv mienh, korv-lienh mienh, muangx Ziouv nyei waac, se benx wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo mangc taux beiv maah, yiem Matv^taai Sou 25:14 mingh 30, mbuo jangx duqv maaih buo laanh haaix nyungc bou. Ndaangc Ziouv cuotv mingh zoux saeng-eix, ninh bun ziangx buo laanh bou. Maaih i dauh ziepc zuoqv, maaih dauh maiv ziepc zuoqv, zeiz nyei fai? Maaih dauh ninh bun biaa, wuov dauh mingh zornc duqv mbu'ziex? Biaa. Maaih dauh ninh bun i, dauh mingh zornc duqv mbu'ziex? I. Mv deix naaiv benx ziepc zuoqv nyei bou. So mbuo nyei maengc Tin-Hungh dauh dauh bun mbuo mi'aqv oc, zingh nyeic maaih nyei oc. Mbuo hnangv nor ceix, mbuo hnangv nor longx, mbuo ziepc zuoqv nyei bou nyei fai? Hnangv mbuo ziepc zuoqv nyei bou naaic, mbuo dongh naaiv deix oc, longc naaiv nyungc jiem nyaanh jaaix nyei la'bieiv ceix. Kuv mienh, yiem Matv^taai Sou 25 maaih norm yiemc zeiv oc. Kuv mienh, mv dauh gorngv Ging-Sou mbuox kuv mienh naaic ninh korv-lienh mienh. Ninh mienh jomc mienh ninh nzie wuov deix, mienh mv maaih nyanc ninh nzie, mienh mv maaih lui-houx zuqv ninh bun waac oc. Yiem naaiv Ging-Sou, Matv^taai Sou 25:30, 25, 35, 36 mbuo doqc nor, mv maaih lui-houx zuqv meih bun yie, yie mv maaih nyanc meih bun yie, yie jaang nqaatv meih bun yie hopv. Yie mv longx meih daaih mangc yie, yie wuonx jienv loh meih daaih mangc yie. Meih maaih hnyouv zipv kaeqv. Dongh naaiv nyungc naaiv benx jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo dauh dauh maaih mv deix nor, taux siemv zuqc nyei hnoi, mbuo haih duqv zingh nyeic ni oc. Mv deix naaiv benx jaaix nyei ga'naaiv. Korv-lienh mienh wuov, auv-guaav, korv-lienh wuov, guh hanh fu'jueiv, mv deix naaiv benx jaaix nyei oc, yiem ceix mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo maaih mv deix ziepc zuoqv nyei yiem mv deix maengc. Nyungc naaiv weic zuqc Tin-Hungh oix ceix fuqv. Nyungc naaiv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix maah, yiem mbuo nyei maengc. Zoux mbuo Giduc nyei maengc, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc jaaix nyei oc, ga'naaiv ceix mbuo nyei lingh wuonh. Maaih jaaix yaac maaih zaqc deix fai? Maaih jaax-zinh yaac mv maaih jaax-zinh, dongh mv deix mv maaih jaax-zinh oc. Ndiangx yaac nqaauv, mv deix miev mv maaih jaax-zinh oc. Yiem mbuo nyei maengc nor mbuo longc mv deix ceix nor gengh mv duqv lorqc. Mv deix naaiv benx maiv ziepc zuoqv nyei, maiv ziepc zuoqv nyei gong-mienh. Maiv ziepc zuoqv nyei gong-mienh mv deix naaiv hungh heic yietc duqv, yaac maiv nzueic, yaac mv zuqc longc nyaanh ndongc haaix camv maaih duqv. Deix se bun cing gorngv mbuo zoux nyei naaic maiv ziepc zuoqv yaac maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo zoux yaac maaih fim mouc eix wuov oc. Mienh nyei waac maaih fim mouc eix, mv zoux yaac dangh ninh mbuo gorngv mbuo, daaih leiz-baaix mv daaih dangh ninh mbuo kinx mbuo nyei mbuox cuotv. Ok, so mv deix naaiv se zien ziepc zuoqv mbuo doic. Ok, mv deix naaiv zoux weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, weic bun mienh oix duqv buatc mbuo mangc gaax yie zoux cuotv haaix nyungc ndongc naaiv camv. Mbuo mangc nyungc zeiv, mbuo jangx duqv fai yiem Lugaa Sou 18 zaang, maaih dauh Fi^li^si Mienh, zoux maaih dauh sou nzou zinh nyei mienh, mbuo souv jienv wuov daux gaux, ninh jangx duqv saah? Gorngv taux naaic mbuo hiuv lorqc. Fi^li^si Mienh ceng ninh ganh zoux kuv mienh, mangc piex ga'hlen mienh. Mbuo mv baac, yie ganh mv baac maaih dorngc lorqc, mienh muoz-doic. Yie ganh mv baac maaih ziex nzunc oc, mbuo ceng mbuo ganh, mbuo mangc piex ganh dauh. Duqv mbuo zoux naaic longx haic aqv. Tov mv dungx zuotc hnangv yie oc. Weic zuqc taux hnoi naaic, nyungc-nyungc biux mengh nzengc daaih mbuo mangc, mbuo doqc mangc duqv buatc nyei fai? Yie mv an jienv naaiv weic zuqc ba'laqc ndaauv haic. Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aah! Muangx oc. Zeiz mbuo fai mv zeiz? Yie laengz zingh haic meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Ninh gorngv ganh nzengc mienh buonc, yie zoux naaiv, yie zoux wuov, yie maiv mauv ga'naaiv. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien. Dunh yunh hoc, mv dauh Faa^li^si Mienh aac, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac maiv zeiz yie. Ziouv aac, yie fungc zoux deix jauv daaih. Yie dunh yunh, yie cing-nzengc. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Dorh ninh mingh beiv ganh dauh. Dauh naaic sou nzou-zinh naaic, hnyouv njuotv, hnyouv maiv zingx. Yie naaic mv hnangv nor. Ceng ninh ganh zeiz fai? Yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Wow! Bun daaih nor mbuo baamh mienh mangc, norm dauh naaiv gengh dunh yunh nzoih, gengh se zoux nyei naaic, gengh se longx jiex ndaangc nyei oc. Yie duqv haaix nyungc 10 gouv, yie bun yietc gouv meih. Wow, longx nyei fai? Mbuo baamh mienh ceng nyei dongh nyungc mienh naaiv zeiz fai? Orqc, yie maaih 10 norm biauv, yie maaih biaa norm cie, yie gomv duqv biauv ndongc haaix hlo, maaih nyaanh ndongc haaix camv, yie nyaanh lamz yie. Orqc, yie longx jiex ndaangc, yie mv zoux deix plipv laaix, yie naaic mv hnangv wuov dauh. Faix fim, mienh muoz-doic. Faix fim weic zuqc maiv gunv hnangv nor, dangh nqa'haav laai mbuo buatc gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic biux mengh cuotv nzengc daaih. Zoux Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh maaih 24 ชั่วโมง zeiz fai? Haaix dauh duqv 25 ชั่วโมง? Haaix dauh gorngv 7 hnoi yaac mv gaux, longc 8 hnoi. Yie hnamv daaih mbuo maaih dauh dauh. Zoux mbuo hnangv nor ceix ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv? Mbuo hnangv dauh Faa^li^si Mienh fai mbuo hnangv wuov dauh sou nzou-zinh nzueic la'kuotv hnyouv mun taux ninh benx mienh waaic mienh? 24 ชั่วโมง bun mbuo dauh dauh zeiz fai? Ninh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih zinh nyaanh camv deix zoqc deix zeiz nyei fai? Tin-Hungh bun mbuo ceix fuqv bun mbuo maaih zingh nyeic maaih za'eix, mbuo longc weic haaix dauh? Tin-Hungh bun qangx mbuo fu-sux, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang fai cuotv guoqv, mbuo zoux nyei fai weic haaix dauh? Zoux hnangv nor maaih norm hnoi mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx oc, mienh muoz-doic. Ninh daaih da'nyeic nzunc hnangv dauh gong-ziouv nor, ninh paaiv ziangx bun ziangx mbuo zoux haaix nyungc ziepc zuoqv nyei bou fai maiv zeiz? Ninh daaih taux ninh naaic gaax, meih zoux haaix nyungc? Meih dorh zingh nyeic bun meih, zinh nyaanh bun meih, ziangh hoc bun meih, meih zoux weic haaix dauh? Da'faanh mbuo gorngv mbuo zoux nyungc-nyungc weic mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, benx longx haic nyei, jaaix haic nyei ga'naaiv ceix. Yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 17 yiemc, yie mv ziux cuotv, mv baac yie doqc bun mbuo muangx oc. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Da'faanh mbuo dengv ei jienv zoux weic Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv zipv njang-laangc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux weic ninh, mv zeiz weic mbuo ganh. Yie gorngv weic zuqc maaih norm hnoi, nyungc-nyungc dongh mbuo longc ceix nyei, mbuo nyei biauv haaix ceix daaih naaic, oix zuqc pass inspection, zeiz nyei fai? Hnangv meih la'guaih ceix daaih nor, mv pass inspection nor, mv pass test nor, meih zuqc caeqv. Zeiz nyei oc. So, mbuo mbuo longx oc. Final inspection, built for final inspection. Mbuo dauh dauh maaih norm hnoi, ei naaiv Ging-Sou 13 zaang gorngv nor, taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Douz seix dauh dauh nyei gong. Yie porv mengh dorngc norm dorngx, taux siemv zuiz hnoi, janx gorngv judgment seat of Christ. Naaiv maiv zeiz dingc zuiz oc, mienh muoz-doic. Naaiv maiv zeiz dingc zuiz mbuo ndortv deic nyuoqc fai faaux tin-dorngh. Naaiv se benx mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se benx dongh mbuo zoux nyei wuov, ninh zuqc siemv dongh naaic. Mv zeiz gorngv siemv mbuo ndortv zuiz oc. Jangx jienv oc, bieqc hnyouv nyei oc. Yie porv mengh norm dorngx weic zuqc Lomaa Sou 8 zaang 1 yiemc gorngv, Hnangv naaic, ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Zeiz nyei fai? Mbuo haaix dauh caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo nyiemc yietc laengz gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, Tin-Hungh nyei Dorn, cing-nzengc nyei Dorn. Taux naaiv siemv zuiz hnoi maiv zeiz gorngv dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Naaiv gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi naaic, mbuo zoux nyei buonc biux mengh, mangc gaax mbuo duqv zipv zingh nyeic fai maiv zipv. Bieqc hnyouv nyei oc. Ok, hnangv mbuo daaih goiv hnyouv guangc zuiz sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo maiv zuqc zuiz ndoh mbuo, mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix biux mengh, oix zuqc seix. 2 Ko^lin^to 5 zaang 10 yiemc, Weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo ni. Taux naaiv naaic mv zeiz siemv zuiz mv baac siemv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Ok, maaih deix mienh duqv zingh nyeic camv weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv haic nyei zoux. Taux norm hnoi Ziouv biux mengh mbuo nyei gong. Dongh naaiv yie porv mengh bun mbuo dongh naaiv. Zoux haaix norm bun mbuo taux naaic norm hnoi siemv zuiz hnoi naaic dongh naaiv. Okay, our ministry will be discovered. Mbuo nyei gong dongh mbuo zoux weic Tin-Hungh fai weic mbuo ganh wuov biux mengh cuotv daaih. Gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Tin-Hungh longc douz seix. Beiv taux maah oc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei zorqv dapv jienv oven fai ninh mbuo nyei douz-kuotv buov, mangc gaax haaix nyungc zengc, haaix nyungc maiv zengc. Zoux taux norm hnoi nor, Tin-Hungh longc douz sin. Taux norm hnoi nor, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei biux mengh bun mienh camv duqv buatc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv daan Tin-Hungh buatc mv baac dauh dauh gorngv, ninh gorngv made known publicly, yietc zungv duqv buatc nzengc. Mbuo nyei zoux nyei gong, zoi bieqc douz-kuotv, zengc haaix nyungc? Ih hnamv daaih fai mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux wuov deix, zoux weic Tin-Hungh, hnamv mienh ziepc zuoqv nyei hnamv, fu-sux ziepc zuoqv nyei fu-sux, njaaux zien doz-leiz ei Ging-Sou, mv zeiz gorngv gouv, baaux nyei nzung za'gengh taaih Tin-Hungh, mv zeiz baaux nzung gorngv mbuo ndongc haaix nyei liouc. Mbuo mv zeiz zoux beih cuotv daaih bun mienh gorngv, Wow, mangc gaax yie zoux cuotv haaix nyungc. Mv baac taux norm hnoi nyungc-nyungc biux mengh cuotv daaih, dangh mbuo mangc daaih naaiv oc. Zoux Ziouv Yesu taux hnoi ninh nyei m'zing hnangv douz nor mangc jienv mbuo. Maiv haaix nyungc dingc lorqc, haaix nyungc mv benx, haaix nyungc la'hopv, douz ziec nzengc mi'aqv. Haaix nyungc zoux bun ninh maiv duqv njang-laangc, douz ziec nzengc mi'aqv. Haaix nyungc mbuo zoux daaih weic ganh dauh, douz ziec mi'aqv. Haaix nyungc mbuo zoux daaih weic bun mienh hiuv duqv mbuo maaih mengh dauh mengh hoc, douz ziec mi'aqv. Yiem nyei se dongh mbuo lomh nzoih juangc jienv ziepc zuoqv zoux weic Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc weic Ziouv Tin-Hungh nor haih duqv yiem. Hnangv nor, taux norm hnoi ih zanc naaiv mbuo mangc mv buatc nyei oc, haaix dauh zoux haaix nyungc, nziex mbuo haih samx fai mbuo haih gorngv, Hei, dauh naaic zoux naaic longc mengh dauh, fai dauh zoux naaic gengh ziepc zuoqv. Mbuo kungx mangc buatc beih hnangv, mbuo mv haih hiuv duqv zien lorqc. Hnangv nor mbuo mv haih daanh haaix dauh fai mv haih ceng haaix dauh ndaangc taux norm hnoi. Weic naaiv, 1 Ko^lin^to 4 zaang 5 yiemc mangc naaiv oc. Hnangv naaic, siemv nyei hnoi, siemv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Oix zuqc zuov Ziouv aengx daaih wuov zanc, ninh cingx daaih siemv dingc. Ninh oix zorqv bingx jienv nyei, bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic, ninh yaac oix bun cuotv nzengc daaih. Taux wuov zanc, ei Tin-Hungh buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh mbuox? Mbuo gorngv nyei, maiv gorngv nyei, yiem hnyouv hnamv nyei, cuotv nzengc daaih taux norm hnoi, mbuo faix fim, mbuo zuqc mbungh, mbuo zuqc gamh nziex taux naaiv mbuo zoux nyei sic. Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Yie jangx taux naaiv, yie jangx taux microscope. Mbuo wuov zanc doqc sou naaic, yiem biology class mbuo maaih norm ga'naaiv wuov, ziux wuov, gaeng, gueiv, haaix nyungc ga'naaiv, bacteria ndongc haaix faix ziux duqv buatc oc, maiv haaix nyungc bingx duqv. Tin-Hungh nyei taux norm hnoi naaic, maiv haaix nyungc bingx duqv mienh muoz-doic. Zoux yie mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei ziangh maengc, meih hnangv nor ceix meih nyei lingh wuonh, hnangv nor ceix meih sienx fim. Bun mbuo jangx taux naaic oc, mienh muoz-doic. Zoux hnangv nor bun mbuo Maiv dungx gorngv weic mbuo ganh nyei nza'hmien, fai mbuo haih daanh mienh gorngv, Hei, dauh naaic, mv gunv ninh zoux daaih haaix jangx weic ninh ganh nor, mv baac taux hnoi Tin-Hungh buatc, ov, naaic ninh ziepc zuoqv haic nyei zoux weic yie niaa. Yiem aqv, wuonv aqv. Fai mbuo buatc deix maaih deix zoux naaic, ov, longx haic nyei, dauh naaic gengh lorz mienh, mienh sienx Tin-Hungh gengh se ziex dauh goiv hnyouv, zunh doz yaac longx, ninh zoux nyei gong yaac longx, mv baac yiem hnyouv ndo naaic ninh zoux weic haaix dauh? Mv zeiz weic Tin-Hungh nor, zoux zieqc mi'aqv. So bun cing gorngv ih zanc mbuo mangc mienh nor, mangc mv cuotv lorqc. Zoux hnangv nor mbuo mv duqv gaengh dingc mienh nyei zuiz nor maah oc. Ging-Sou mbuox mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh taux hnoi ninh ganh biux mengh cuotv nzengc daaih, maaih haaix nyungc haih bingx duqv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv se ceix mbuo ganh, mbuo se benx Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv nor, bun mbuo duqv hiuv taux naaic, yaac bun mbuo janx gorngv mbuo hnamv nyei haaix nyungc yaac baac cuotv nzengc daaih. Ninh gorngv taux wuov norm hnoi, taux wuov zanc ei Tin-Hungh buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Da'faanh meih puix duqv ceng taux wuov norm hnoi ninh oix ceng mbuo hnangv nor. Nqa'haav laai oc, nzunc naaiv nor, built to receive eternal rewards. Jiex mbuo gorngv wuov, longc ga'naaiv jaaix, longc longx nyei, ziepc zuoqv nyei ceix wuov deix nor, duqv cing-nyeic zeiz fai? Oc, yiem 14 yiemc. Ninh gorngv se gorngv, se gorngv naaic janx gorngv if, se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv, yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv cing-nyeic. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, ziepc zuoqv hnyouv ceix yiem bangc naaiv norm gorn-ndoqv, mv zeiz bangc mbuo ganh. Built in Christ as foundation, survive the fire, and you will be rewarded. Dongh naaiv mbuo nyei mauv, mienh muoz-doic. Ging-Sou mv mbuox mbuo gorngv mbuo duqv nyei cing-nyeic, zeiz nyei fai? Mv baac haih duqv cing-nyeic weic zuqc Ging-Sou maiv gorngv-baengc. Haaix nyungc cing-nyeic baac duqv cing-nyeic gauh longx jiex mv duqv cing-nyeic, zeiz nyei fai? Zoux hnangv nor naaiv se mv zeiz njoux en oc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc duqv mi'aqv. Nyungc naaiv, naaiv norm cing-nyeic se benx mbuo zoux kuv mienh fai zoux ziepc zuoqv nyei haih duqv zipv. Tin-Hungh baengh fim. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih zoux gong kouv weic ninh ziepc zuoqv, ninh hiuv nyei lorqc, ninh buatc nyei lorqc, ninh yaac ceix fuqv bun meih. Yiem Hipv^lu 6 zaang 10 yiemc, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh, dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh yaac zanc-zanc tengx jienv ninh. Ni, Tin-Hungh hiuv duqv nyei lorqc, mienh muoz-doic. Mbuo mv zuqc mienh ceng mbuo lorqc. Mbuo mv zuqc mienh hnangv nor gorngv, baamh gen, baamh mienh ceng naaic maiv ndongc Tin-Hungh ceng. Horpc zuqc Tin-Hungh ceng, Tin-Hungh ceng hnangv jangx gorngv nor. Ninh hiuv duqv ninh baengh fim meih zoux gong kouv weic ninh, weic meih hnamv mienh, korv-lienh mienh, ziepc zuoqv nyei zoux, ninh yaac ceix fuqv bun meih. Mv daan naaic, mbuo yaac oix haiz taux hnoi oc, meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 21 yiemc. Maaih longx nyei, ceix daaih wuonv nyei, duqv cing-nyeic. Wuov nyungc ni, bad work destroyed. 15 yiemc. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz ziec nzengc nor, wuov dauh nyei cing-nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Jiex daaih nor baaix jiem nyaanh gorngv taux njang, njang sin civ nor, mv maaih nyungc lorqc. Mbuo duqv njoux nyei lorqc, mv baac nyungc cing-nyeic mv maaih. So hnangv nor yiem mbuo, maaih deix gorngv, Yie mv qiemx zuqc cing-nyeic lorqc. Yie da'faanh sienx mbuo duqv njoux duqv. Maaih nyei fai? Maaih mienh hnamv hnangv nor nyei fai? Yie daaih nor leiz-baaix daaih zueiz jienv naaiv duqv, yie mv zuqc zoux hnyouv weic Tin-Hungh lorqc. Zien-zien duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en aqv. Maiv haih zueiz jienv nyungc maiv zoux. Baulo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Ok, ndongc haaix nyei hlo bun ninh zuiz-mienh njoux ninh daaih, ninh zoux gong weic Tin-Hungh. Hnangv meih zieqv gorngv Tin-Hungh njoux meih, ninh nyei en hlo haic yiem meih nyei maengc, nyei maengc. Meih mv haih zueiz jienv lorqc. Za'gengh yie gorngv yie daaih leiz-baaix duqv, yie mv zuqc zoux nyungc, yie daaih duqv njoux, taux hnoi yie daaih bieqc faaux tin-dorngh mi'aqv. Zien-zien nor mbuo mv haih nor lorqc. Da'faanh mbuo zien duqv njoux nyei mienh, zien-zien zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, mienh muoz-doic, yie mbuo mbuo. Zoux hnangv nor, mbuo nyei buonc hnangv mbuo zoux weic mbuo ganh, jangx gorngv wuov, zoux longc mengh dauh, maiv ziepc zuoqv, taux hnoi douz buov nzengc, mv duqv cing-nyeic, mv baac mbuo duqv njoux nyei lorqc. Njoux en naaic yiem Ziouv Yesu ninh maiv bungx ndortv. Ninh yaac gorngv nyei mbuox mbuo nyei naaiv, Yo^han Sou da'10 zaang 28 yiemc, Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Ni, da'faanh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih dauh zorqv duqv lorqc. Mienv yaac mv duqv, maiv dauh duqv mi'aqv. Mv baac zingh nyeic ni mbuo duqv nyei fai? Mbuo duqv zingh nyeic nor, mbuo zuqc ceix, mbuo zuqc zoux gong weic mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo ganh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux oix duqv zingh nyeic, mv baac weic zuqc Ziouv njoux mbuo, ninh en nzie mbuo, dorh mbuo yiem zuiz cuotv daaih, mbuo oix zoux nor maah, weic ninh nor maah. Hnamv nyei korv-lienh mienh. Zoux laengz zingh gorngv Tin-Hungh bun mbuo hiuv gorngv duqv zipv ninh nyei njoux en se yietc liuz, maiv haih ndortv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic maiv maaih haaix nyungc haih goiv yienc ninh nyei hnamv bun mbuo cuotv. Mbuo dauh dauh maaih buonc yiem mbuo nyei maengc oix hnangv naaiv nor zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh ceix. Mbuo mv oix bun nyungc-nyungc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh taux hnoi siemv nyei ziangh hoc za'naaic qui nzengc, douz zieqc nzengc oc. Hnangv nor mbuo duqv zipv zingh nyeic yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Setv naaiv mienh muoz-doic, how are you building your life? Waac naaic, are you careful in how you build? Meih faix fim nyei fai ceix meih nyei lingh wuonh nyei maengc? Faix fim nyei fai, fai la'guaih longc ga'naaiv ceix? Haaix nyungc yaac baac, gorn-ndoqv yiem haaix, hnamv longx oc. Are you building your life on the foundation of Jesus Christ? Meih gorn-ndoqv yiem haaix? Yiem Ziouv Yesu Giduc longx haic aqv, wuonv haic aqv. Nzung mbuox mbuo gorngv cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc ga'hlen nyungc ga'naaiv sai-ziou hnangv maiv wuonv oc. Are you using quality materials? Meih ceix meih longc nyungc ceix, longc jiem nyaanh fai wuov jaaix nyei bieiv. Nqa'haav, will it pass the final test for inspection? Meih ceix nyei taux siemv nyei hnoi, douz zieqc fai maiv zieqc. Hnangv nor, longc jienv gorn-ndoqv zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo ceix nyei, yiem mbuo nyei maengc, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mv dungx zoux weic beih bun mienh taaih mbuo. Mbuo lomh nzoih. Nqa'haav laai yie zorqv bun mbuo, a'jang aengx doqc nzunc da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'10 yiemc, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Ceng yie mbuo longx haic nyei Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv haic nyei Ziouv, meih nyei gorn-ndoqv meih liepc ziangx yiem Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh bun meih nyei haengh douh yiem Baulo, yiem ziex dauh meih nyei gong-zoh ceix naaiv norm gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc liepc daaih bun yie mbuo ih zanc nyei mienh, yie mbuo ganh nyei ziangh maengc benx yietc norm biauv, se benx Ziouv nyei biauv. Yie mbuo oix haaix nor ceix, yie mbuo longc haaix nyungc ga'naaiv ceix, hnangv haaix nor ceix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo, bun Singx Lingh ganh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, tengx jienv yie mbuo mv dungx la'kuqv. Weic zuqc maaih norm hnoi Ziouv dingc daaih nyei hnoi yie mbuo hiuv duqv haaix zanc. Mv baac Ziouv aac, meih oix siemv nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux nyei. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, maiv guangc yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo corc maaih maengc nyei. Yiem naaiv mingh yie mbuo zuqc zaah yie mbuo ganh zuqc faix fim nyei, yie mbuo ganh nyei maengc mangc gaax hnangv nor ceix Ziouv nyei biauv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic duqv haiz nyei hnoi. Dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.